жоқ айта береді олар. Иә, осы неге халық тыңдайсыңдар, а? Халық деген мал болып кетті ғой, қазір білмейсіңдер ме соны? Жоқ, мына істеп жатқан біздерді тыңдамайсыңдар ма? Қайырлы күн. Мен Амғали Бейбіт Серікұлы, Бәйтерек ауданы Махамбет округының әкімімін. Сол кезде 2 күн жарым свет, газ өшіп, бір қиын жағдайлар болып, уақыт болмай қалды. Сол кезде ауыл Павлов ауыл халқы журналистер шақырған екен. Мен оны өзім білмедім. Сол журналистер келгенде журналистерге уақытында болмады. Анандай шабыспен жүргенде, әріптестерімнен, журналистерден, ауыл тұрғындарынан кешірім сұраймын. Енді үйде айтқым келген жоқ. Енді кішкене бір тоңып, шаршап жүрген кезде бір артық сөз айтып қойсам, кешірім сұраймын. Бүгінгі таңда ауылда бәрі де тұрақты.